570-ге гелдик. باب التنافس في أمور الآخرة والاستكثار مما يتبرك به. Кёп лап гьали жагьиллеге, жагьиллеге лап тарыкъ масъалалардан шу гьадис айрокъда. Ахыратгъа бакъгъан якъда бирев-биревню оьтме къарагъыз деп айта. Шолай башлана. Ва баракат алагъан затланы да, баракат къайдан, баракат деген англагъансыз, эшитгенсиз. Шоланы да кёп этигиз деген. Гьалиги жагьиллер баракатны бир затгъа да санамайгъан болгъан бир тайпалары. Сириядагъы алимлерибиз ант этип айта эди, валлагьи, дей эди, етти къат кёклени яратгъан Аллагь булан ант этемен, дей эди. Баракат деген затны яшавундан тайдыргъан адам, дей эди, баракат алмакъны. Гьар бир затдан баракат учун деген затны. Кёп уллу яхшылыкълардан оьзюню магьрюм къойгъан адамдыр, дей эди. Аллагь булан аралыгъын, татывун, леззетин тапмасгъа ёлну бегитген адамдыр деп эсгере эди. Аллагьу Таала Къуранда башлана, бу гьадис башлагъанча Къуран аят булан: «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Атын эсгерген сонг айта Аллагьу Таала Къуран аятын: «Муна шулай затларда бирев-биревню оьтме къарагъыз», – деген. Эгер шу Къуран аятда айтгъан буса, «فليتنافس المتنافسون في ذلك», бирев-биревню оьтегенлер шу затда оьт деп, шу затны артгъа салгъан болгъан буса, маъна башгъа болур эди деп айта. Ай, шу затда да бирев-биревню оьтме къарагъыз, ва башгъа затларда да бирев-биревню оьтме къарагъыз деп, шу бары да дюнья ишлерде гележек эди. Аллагьу Таала айтды: «وفي ذلك». Муна шу затда, шу динде ким кёп яхшылыкъ этип бола буса, муна шунда ярай шу эришив салмагъа. Эришив дегенде юрек эришив тюгюл, бирев-биревню яхшылыкъларда кёп оьтмек. Масала, бир ярлы адам бар. Я мен ону къойгъан эдим, хоншум оьтсюн, яхшылыкъ бар болсун деп айтып деп. Олай зат ёкъ. Динде сен оьтме къара дей. Масала, бирдагъы бир хабарлар бар юрюлеген. Масала, Гьасан, Гьусейин, экиси де Али асгьабаны уланлары, эришген болгъан, бир-бирине сёйлемей болгъан. Экиси де къарагъан болгъан, гьасили, о оьзю гелип башласын, шу биринчи башлагъан адамгъа ярашма гелип, огъар кёп зувап бола деп, бармай токътагъан болгъан экиси де бир-бирине. Бу къыйышагъан зат тюгюл. Неге къыйышмай о хабар? Неге тюгюл эсе, ярашмагъа Аллагьу Таала бизге айта тура, алгъасагъыз дей. Ким биринчи алгъасап ярашса, огъар кёп зувап болагъанын айтып тура. Динге бакъгъан якъда яхшылыкъ, ана, гьа, о этсин гьали, огъар къойгъан эдим деген зат ёкъ. Амма дюньяны ишлеринде бирев-биревню оьтемен, ондан эсе мен кёп алгъа чыгъаман деп шолай салмакъ, о сёгюлгендир деген. Амма сёгюлмежек, къачан сёгюлмежек? Бу англатмай дюньяны ишлеринде артда къал деген зат адамлардан. Юрегинг, ниетинг, юрегинг, ниетинг. Аллагь берген байлыкъ, эркинлик болгъанча къазанаман деп. Тек бирев булан шу эришип, шону оьтемен деген затны салма дей юрегинге. Муна шу ери англашыла шуну. Шону оьтемен, шу мен неге о адамдан артда къаламан, неге о заты меники ондан яман деп, шону салсанг, сен сёгюлген хасият эте турасан. Бирев намазгъа бара буса, валлагь, мен ондан эсе дагъы да бек намазгъа белсенейим гьали. О бир эки намазгъа бара буса, яссы намазгъа да, эртенге де бара буса, мен бешисине де барайым деп, муна шолай тутмакъ, Аллагьу Таала алгъасагъыз деп макътагъаны шусудур. Абдуллагь Дагъыстани деп, о Саудиядагъылар да эсгере бола бир дагъыстанлыны. Атын айта шу дагъыстанлы деп. Бир адам 1000 ракаат намаз къылгъан деп эшитсе, мен 1001-ни къыла эдим деген. Шунча да бек гьаракатда болгъан шу адам. Бирев яхшылыкъ эте десе, шону оьтмеге. Гьали огъар гёре бу гьадислер де гележек, иншааллагь. 570-нчи гьадис. Сагьл бин Саъд радияллагьу ангьу, оьзюгер Аллагь рази болгъур, айта: أن رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам, أتي بشراب. Муна, масала, олтургъанбыз, Пайхаммар бар арабызда. Сагьл айта муну. Пайхаммаргъа бир ичимлик алып гелди дей. Мунда эсгермей, сют болгъанмы о, яда бир бал сув болгъанмы, гьасили, ичимлик алып гелди. فشرب منه, ондан оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ичди. وعن يمينه, онг ягъында غلام, бир жагьил яш бар эди деп айта. Ону аты башгъа гьадислерде эсгере Абдуллагь, Аббасны уланы. وعن يساره الأشياخ. Сол ягъында буса, ашьях деп айтгъан заманда уллу адамлар, алимлер, бир илму терен болгъанлары. فقال للغلام. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам онг ягъындагъы бу жагьил яшгъа айтды: أتأذن لي أن أعطي هؤلاء؟ Магъа изну беремисен? Энни сют бар чы дагъы да, бу сютмю яда бал сувму? Булагъа берип къоймагъа изну беремисен? Неге Пайхаммар изну тилей? Изну сорай, тилемей, сорай. Изну беремисен? Неге, оьзю уьйретип тура гьар заман, къол аламысан да, гьали тазиятгъа гирсенг де, онг якъдан башла дей. Аякъ гийим гиемисен де, онг якъдан. Бар зат онг якъдан, онг якъдан деп тура. Межитге гиремисен, онг аякъ булан. О саялы гьакъ мунуку. Онг якъдагъы яшгъа башлама тарыкъ сютню бермеге. فقال الغلام, о жагьил яш айтгъан: لا والله, деген. Ёкъ, Аллагь гьакъ учун, деген, ант этген. يا رسول الله, деген, гьей Аллагьны элчиси, деген. Изну бермеймен. Неге бермеймен, себебине къарагъыз. لا أوثر بنصيبي منك أحدا, деген. Муна баракатны ери. Магъа гелеген пайны, деген, сенден таба, деген. Шу Пайхаммар ичген сютню асары, шу эрлери тийген. Неге мен ону олагъа берме тарыкъман, деген. Мен ону бирев ахыратны ишинде гёремисен? Ахыратны ишинде я огъар болсун деген зат ёкъ, деген. Сен башла. فتله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам «Магь» деп огъар берип къойду. Гьали мунда бир сорав тува. Я, Пайхаммар изну бер деген заманда, «Гьа, беремен, я Расулаллагь», деп айтып къойма герек тюгюл эдими деп ойлашып бола тюгюлмю башгъа къарагъан адам. Я, Пайхаммар изну тилегенде уллулагъа берме сююп, арив этмеди шу яш деп ойлашып бола. Шу Къуранда Аллагьу Таала айтагъан кюйде, гьадислерде айтагъан кюйде, яхшы затларда, сагъа гелеген баракатда шону башгъагъа йибермейсен. Гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гертиден де мундан изну алмакъ тюгюл эди мурады деп айта. Шу уллу, бириси уллулар, Абубакар асгьаба бар буса да, бирисилер бар буса да, Пайхаммар оьзюню елкесинден тайдырды. Яни мен бередим, нечик де гьакъы бар дагъы деп. Гьакъны еси талап этди, огъар бердим деп, Пайхаммардан шо намус тая. Шолай арив кюйде гьар затны кюйлей болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьали мундан дагъы не англашыла? А шайыхлар деген заманда 50 йылдан оьрдеги адамлагъа ашьях деп шолай эсгере. Уллу гишилер бола бек. Мундан эсгерилеген зат, шу Пайхаммарны баракатын алмакъ. Бир. Асгьабалар нечик бек гьасирет болгъан Пайхаммардан гелеген асарланы, баракатланы алмагъа. Пайхаммарны къолундан таба гелеген. Гьали амма булай ихтияр бар деп айта, сюйсе, мажлисдеги уллу адам булан башлап къоймагъа. Гьали шу уллу адамгъа, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю башлады чы башлап. Гьали онг ягъындан буса да, гьали булай гьадислерде халкъны ичиреген адам ахырынчысы болсун деген. Тек мундан мурады не зат эди? Баракатны яймакъ эди, тюгюлмю? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюнден башлады бу гезик. Башгъа гезиклер болгъан, савлай сютню ичирип, алда охудукъ гьадислерде муна. Барын да ичирип, артда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аби Гьурайратгъа ичирген деп бар эди баягъы тойгъунчагъа. Сонг да мунда гьадисден англашылды, уллу адамгъа, нечакъы сени гьакъынг бар буса да, уллу адамгъа абур этмек. Уллу адамлардан шо англайгъан кюйде, шоланы юреги бузулмайгъан кюйде сёйлемек. Масала, маршруткагъа мингенсен, гьакъын да бергенсен, уллу адам гелди. О, мен гьакъын бергенмен чи, меники деп олтуруп турмай, турма ярай чы. Турмасанг, эрши де гёрме.